Laha ni kha ni ya durha, a mina na ri ni nga mi kombela ku ni mi khipa liya. A li yena kahle kahle na nomoro ya ni vanhu va endlaka five figures, a nomoro ya ni vanhu va endlaka six figures away. A nga va khuluma yini ke? A la jola na vanhu lava endlaku six figure ku ya henhla. Ya ke. A la ku ba swa ku laha ka a nomoro ya ni vanhu lava ku endlaku a six figure ku ya henhla, la ba swa ku a nomoro ya munhu a endlaku a 7 mil, wa vona, or 500,000. Wa vona, la ba swa ku, wa vona, a khulumi vanhu lawa, wa vona. Hey king, phela mina ni tibela mabiscot, wa swi tiva ke na mina ndzi biscoteri maphela. A swi lava mu byela mfana, wa vona, swi lava mu byela u huma ka yena, wa vona, hikuva a wu ngo yi ndhawu landzelelana swikwambato, a wu ngo yi ndhawu, swi lava u huma ka yena. Na ma.